oi. Ah, batanyo ambo ka Moyuik. Ah, tanyo. Nan asli Moyuik kan sabananyo Sumpur Kudus, iyo, Kabupaten Sijunjuang, kan itu? Iyo. Ah, apo nan kalabiah-kalabihan nan di Sumpur ko nan ado kini ko? Ah, ka bajawek kini? Yo. Ah. Kalau ambo di Kumanis, Kecamatan Sumpur Kudus. Yo. Kumanis tu makonyo banamo Kumanis, ado Kuamang Manis dulu situ. Yo, yo. Di Sumpur Kudus tu. Ah, kemudian dek banamo Sumpur Kudus, yo dek Kudus tu kan bersih. Suci. Suci. Yo, yo. Karajo ibadat pun situ tu. Yo, rajo ibadat, yo, yo. Situ. Yo, yo, yo. Jadi sumber ibadat banyak katonyo situ. Yo. Ah, jadi tu kan tamasuak Sijunjuang tu. Sijunjuang, Kabupaten Sijunjuang, yo. Sijunjuang. Ah, kalau di Sijunjuang tu ado lo nan tanamo. Oh, durian banyak situ. Lansek, ado lansek nan tanamo Lansek Manih, yo. Bahkan ado lagu-lagu Lansek Manih. Iyo, lagu Lansek Manih, yo. Ah, iyo, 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 iyo. Tu ado lo pariwisata situ di Silokek. Ah, di ma lataknyo? Ayo ndak tahu lah, lamo lah ambo di daerah Lintau, Pak. Simpang Logas kito masuak. Iyo, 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 iyo. Langsuang ka Silokek. Ah, bakano-kano, baanyuik-anyuik situ bisa. Iyo, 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 pariwisata baru, yo. Pariwisata baru. Oh, iyo, iyo. Lah. Lindi. Yo. Nampaknyo di daerah awak Lintau ko yo banyak nampaknyo kalebihannyo, Lindi. Kalau di nagori Toluak ko, salamo ambo siko, kok sawah banyak, kok karambia, kok gotah. Yo. Ha, labiah di awak di apo di ma ko? Toluak, Toluak. Di Sitangkai. Ha, apo nan apo, Lindi? Ah, cuma kok batanyo, Pak Boy lah topik ka ambo. Ambo asli urang Toluak ambo. Asli urang Toluak. Yo, dek itulah ambo batanyo. Jadi kalau batanyo Pak Boy, ambo jawab. Yo. Kalau rumah makan siko, ha, di Toluak, ya. Yo. Ah, Timbo Baliak. Timbo Baliak. Ah, sambanyo ndak? Iyo, iyo. Apo samba ndak? Ha, iyo. Ah, iyo. Kok ndak pacah tawuang ado. Ado. Samba lado rimbang ado. Ah, tu ah. Ah, siko lo ambo nak pacah tawuang ado, baru maju. Ah, tu ah. Yo. Oh, kok ndak ikan mansai, ya, diagiah daun kasambi ado siko kan? Yo, ado. Ah, yo, kok nak makan di tapi rayo, tampek wisata, ado lo tapi rayo ni. Yo, yo. Mancari piti dek urang. Yo. Ah, tu ah. Banyak. Oh, kok sawah, karambia dak paralu Pak Boy sabuik siko. Yo. Ah, banyak siko. Topik pertanyaan Pak Boy, ambo asli urang Toluak kan? Iyo, iyo, iyo. Ah, tu ah. Ah, ko Pak Jerry lai. Ah, boleh, Pak Boy. Ah, bagian lia di Tigo Jangko, bagian kamudi, ka aponyo, Pak Jerry? Ya, nampaknyo kalau di daerah sinan banyak-banyak, Pak, dia, kalebihannyo. Salamo ambo siko tu lah, bajadi, Pak, dan Ya, kalau dari kemajuan daerah, Tigo Jangko tu panjang kati lai, Pak Boy. Sampai ka Puncak Pato namo kito baco lo, rak. Ya, ha, ka Batu Gudek. Puncak Pato tu kan tamasuak objek wisata nan gadang. Iyo, iyo. Ha, sampai kalau kito ka bawah, ha, ado tibo sampai di Buoh. Yo. Ha, di Buoh ado namonyo Rajo Adat. Ha. Yo. Nyo yang namo Rajo Adat ko, sagalo adat di Minangkabau ko, yo, bapusat ka situ, ka Rajo Adat ko, ka Buoh. Ha. Yo. Nan sudah tu di Buoh ko ado lo Pangian. Yo. Ado lo objek wisatanyo namonyo Ngalau. Ngalau, Ngalau, ayo, Ngalau Indah, ayo, Ngalau Indah, yo, iyolah, sampai bos tu, itu kalau pai Pak Boy tu, yo, mana rancak, alah, alah, mancaliak ambo Ngalau Indah. Yo memang, iko, mantap kan? Oh, Pak Boy. Yo. Jan Pak Boy batanyo ka kami. Ambo nak, tu ambo nak batanyo lo ka Pak Boy, Iyo, iyo, apo masalah agam lah, alo, nagari Pak Boy tu carito nan ado situ, Pak Boy. Oh, di Kabupaten Agam Bukittinggi. Ah, tu ah. Kalau di Kabupaten Agam Bukittinggi, yo banyak kalabihannyo. Ah, kalabihannyo nan aponyo, Palindih? Yo. Kok pariwisata, namonyo kini ko kota wisata, yo. Yo, batua. Kok grosir, pembelanjaan tu ah. Batua. Nan kaduonyo, khas kini ko peninggalan Belando. Yo. Jam gadang. Jam gadang, yo. Kok di kampuang ambo ikan saki namonyo. Ikan saki. Ah, alah mah, Palindih mancaliak ikan tagak. Oh, lai, lai, dak salah ambo. Ah, tu, tu, ya, di kampuang ambo tu lah tu. Oh, di kampuang Pak Boy. Ah, di Sungai Janiah tu. Sungai Janiah, ya. Ah, Boyoi. Hei. Ah, kalau iyo rancak kampuang kito Lintau ko, ba tu Palindih. Ah, iyo, Gudang Seni. Gudang Seni siko. Gudang Seni dia, Wak, yo. Eh, kito buktian. Ah, kalau dari Sijunjuang? Eh, basaluang ado, bagitar ado. Ah, kito ambiak, ambiak, ambiak alat-alat awak tu. Ambiak alat tu. Ah, kito bae bamusik. Ah, tu bahibur kito lai. Bahibur kito lai. Ah, tu. Musik. Ha. Oh. Tanah datar, tanah datar, Nagari Lintau. Barumah makan, rumah makan batimba jalan. Lah lupo pangek kasambi jo pangek mansai. Randang baluik sanak oi, jan dilupokan. Si randang baluik sanak oi, jan dilupokan. Nagari Taluak, oh Taluak, Silintau Buo. Baburu babi sanak oi, di Simpang Bunduang. Bapasan kami mamak oi, ka urang rantau. Ingeklah ingek mamak oi, kami di kampuang. Kanalah kana mamak oi, kami di kampuang. Yo mandaki mamak oi, ka Bukik Tingkah. Iyo di bawah, di bawah Gunuang Kasumbo. Den caliak adiak, oi adiak, ai kalua kasa. Dimalah taguah mamak oi, dimalah tanyo. Dimalah taguah kanduang oi, dimalah tanyo. Lintau Buo, Buo, tapian rayo. Ramilah urang sanak oi, mamuek kasiah. Sajak lah gatah mamak oi, tinggi arago. Basanang ati, oi ati kami manaki. Basanang ati mamak oi, kami manaki. Nagari Taluak, oh Taluak, Silintau Buo. Baburu babi mamak oi, di Simpang Bunduang. Bapasan kami sanak oi, ka urang rantau. Kanalah kana oi sanak, kami di kampuang. Kanalah kana oi sanak, kami di kampuang. Ah, Bapak lai, Bapak. Yo, yo. Sajak tadi kito badendang, sahur lah gawok, badan lah panek, ari lah sonjo dak. Ah, kalau jadi kito dek punyo rumah balain-lain, tampek, gai. Ko banso pulang kito banyak. Ah, iyo, batua itulah. Iyo, ko Palidi gai, iyo, Pak Jo, urang rumahnyo lah nelpon-nelpon, Pak, tadi. Itu dia, Pak Jeri, Pak Jeri ko nyo dak babini doh, apo lah, lah, itulah. Dah saniak tu mau pulang kito lai. Ah, pulang lah, lai. Pulang lah. Iyo, samo pulang lah, lai. Rumah yang tadanga.